Pero, ¿qué opinas de que está lloviendo un montón? Ah, sí, yo también opino eso. ¿Y qué opinas de que el huevito con Katsun no debería ir con Katsun? Yo también opino eso. Oyes, ¿por qué andabas en mi cama? Ah, ok. No, mejor vete a tu cama. En mi cama está a gusto, pero no es para ti.